Башкортостан юлдаш телевидениеһендә юл патруле тапшыруын карайһығыз. Бүгінгі сығарылышта. Республиканың Кырмыскалы районында ашығыз ярдам автомобиле менән еңел машина бәрелешәләр. Октябрьский калаһында автобус һәм КАМАЗ йөк машина катнашлыгындагы юл фажигаһы. Гыйнварда республикалы узгарылган рейдтар һөҙөмтәләре. Өфөнөң Калинин районын кардан таҙартыу. Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы менән берҙәмлектә уҙғарған челленджы. Ошо һәм башҡаларҙы хәҙер үк ҡарай алаһығыҙ. Үткән аҙна республика юлдарындағы йәрәхәтләнеүселәре булған авариялар һаны менән айырылды. Шулай итеп, 24 ғинварда Дыуан районында Бөрө Тастүбә Сатҡы юлының 210 километрында, Ҡыйғы районынан 26 йәшлек водитель идаралығындағы ВАЗ-2112 һәм уға ҡаршы йүнәлештә хәрәкәт итеүсе руле артында ошонда йәшәүсе 35 йәшлек водитель ултырған Рено Сандера бәрелешәләр. Республиканың пресса хеҙмәтендә хәбәр итеүҙәренсә, авария һөҙөмтәһендә Рено автомобиленең водителе ярәхәттәр менән дауаханаға оҙатыла. 29 ғинварда киске сәғәт 8-лә Стәрлетамаҡта Дуҫлыҡ һәм геологтар урамдары сатында Йәнсура районынан 17 йәшлек водитель ВАЗ-21099 руле артында төп юлға сыҡҡанында, Миәкә районынан 20 йәшлек водитель идаралығындағы ВАЗ-2113 автомобиленә юл бирмәйенсә уға бәрелә. Авария һөҙөмтәһендә 2 водитель дә ярәхәтләнәләр. 30 ғинвар иртәһендә Октябрьский ҡалаһының Ленин урамында ошонда йәшәүсе 49 йәшлек водитель ПАЗ автобусында юлдаш йүнәлештә хәрәкәт итеүсе ҡар ташыған КАМАЗ ауыр йөк машинаһына бәрелә. Юл фажигаһы һөҙөмтәһендә автобус пассажиры булған ҡатын ярәхәтләнә. Билдәле булыуынса, салонда дөйөм 12 пассажир булған. 7 кеше, улар араһында 17 йәшлек егет медицина ярҙамы артынан мөрәжәғәт итәләр. Автобус выполнял второй рейс по маршруту 35-й микрорайон 16-й школы, а на месте происшествия работают полиция и другие службы. 30 ғинварда киске сәғәт 11 тирәһендә Кырмыскалы районының Салйоғот ауылында районда йәшәүсе 49 йәшлек водитель идаралығындағы ашығыс ярҙам машинаһы һәм руле артында ауылда йәшәүсе 21 йәшлек водитель ултырған ВАЗ-2110 бәрелешәләр. Республиканың юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы мәғлүмәттәре буйынса, авария һөҙөмтәһендә 2 водитель дә ярәхәттәр менән дауаханаға оҙатылалар. Билдәле булыуынса, ашығыс ярҙам машинаһында водителдән башҡа фельдшер ҙа була. Ул зыян күрмәй. Быға тиклем улар Зубовға ауырыу пациентты алып барғандар. Кырмыскалыға ҡайтышлай аварияға тарығалар. Юл фажигаһы сәбәптәрен асыҡлаусы тикшереү эштәре бара. Башҡортостан Республикаһының дәүләт автоинспекцияһы йәүелләргә ҡараңғы ваҡытта кейемдәрендә яҡтыны сағылдырыусы элементтарының мотлаҡ булыуын иҫкәртә. Йә аяныслы осраҡтарға тарығыу ихтималлығы бар. 25 ғинварда киске сәғәт 9-ла Архангель районында Өфө-Инйәр Белорет юлының 44 километрында Силәбе өлкәһенән булған 40 йәшлек водитель Лада Веста автомобилендә Өфөлә йәшәүсе 40 йәшлек ирҙе тапата. Дәүләт автоинспекцияһы хәбәр итеүенсә, йәйәүле ваҡиға урынында һәләк була. Водитель һүҙенән тапалыусы юлдаш йүнәлештә ҡараңғыла яҡтыны сағылдырыусы элементтары булмаған кейемдә юл уртаһынан хәрәкәт иткән. Ғинварҙың һуңғы 3 аҙнаһында юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы хеҙмәткәрҙәре тарафынан 960-тан күберәк автомобиль менән иҫерек килеш идара итеүсе водителдәр табыла һәм туҡтатыла. Иҫерек водителдәрҙең автомобилдәре штраф стоянкаға оҙатылалар. Барлыҡ тотолғандарға аҙаҡ суд алдында яуап бирергә тура киләсәк. Һәр береһенә штраф түләү һәм водитель праваларынан мәхрүм ителеү янай. Әгәр юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы хеҙмәткәрҙәре йөрөүселәрҙе авария булдырғанға тиклем туҡтатып өлгөрмәһәләр, бындай иҫерек килеш йөрөүҙәрҙең һөҙөмтәләре аяныслы була алыр ине. Госавтоинспекция Республики Башкортостан обращается ко всем жителям республики не оставаться в стороне, помогать правоохранительным органам для выявления лиц, управляющих транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Если вы заметили нетрезвого водителя на дороге, то вам необходимо сообщить в ближайший отдел полиции. Ошо ваҡыт эсендә дәүләт автоинспекцияһы балаларҙы махсус ҡоролмаларҙа ултыртып йөрөтөү ҡағиҙәләрен боҙоу осраҡтарын табыу маҡсатындағы рейдтар уҙғарҙылар. Күп автоһәүәҫкәрҙәр был ҡағиҙәне һанға һуҡмайҙар. Ғинварҙың һуңғы 3 аҙнаһында Башҡортостанда балалар һәм үҫмерҙәр ҡатнашлығында дөйөм 20 юл фажигаһы теркәлә. Уларҙа 39 бәлиғ булмағандар зыян күрә. Стоит отметить, что все погибшие дети являлись пассажирами транспортных средств, то есть погибли по вине взрослых участников дорожного движения. Поэтому перевозка детей в детских удерживающих устройствах на особом контроле госавтоинспекции. С начала текущего года за нарушение правил перевозки детей привлечено к административной ответственности более 1500 водителей. Башҡортостан Республикаһының дәүләт автоинспекторҙары менән барлыҡ юл ҡағиҙәләрен боҙоуҙың 55 меңдән артыҡ осрағы теркәлә. Ҡыш ҡапыл башланды. Юлдарҙағы ҡарға һуҡраныусылар ғәҙәттә шулай тип шаярталар.
Яңырак кына Өфөлә яшәүчеләр социаль селтәрләрдә республиканың баш калаһында кар тазарту менән канәгать булмауларын белдерүче ялаулар менән тултыргайнылар. Әмма коммуналь хуҗалыклар һәм техника көсәйтелгән режимда тәүлек әйләнәһенә кар менән көрәшәләр. Юл патрулінің иҗади төркеме Өфөнең Калинин районын төзекләндерү буенча муниципаль бюджет учреждениесендә булды. Был предприятие карамагында дөйем 364 километр озынлыктагы һәм 5 миллион 924 метр майданлы юлдар. Бында ихата исендәге ихаталар арасындагы һәм урамнардагы дөйем кулланылыш юлдары, шулай ук тротуарлар, тукталыш һәм юл аша сыгу урыннары ине. Калинин районы зур булганга күрә, бында техника ханыла етерлек булырга тиеш. Оешма балансында 100% берәмек техника бар. 20-21 еллардан көз һәм кыш көндәрендә 58 эш сафында була. Бәләкәй габаритлылардан башлап авырларына тиклем техниканың һәр төре бар. 3-5 минут исендә КАМАЗга 12 кубка тиклем кар өя алган погрузчиктар, бульдозер, самосвал, тракторларның ниндәй генә юк. Әйтергә кирәк, бердән-бер кар иретүче пункт тап ошында, Өфөнең Калинин районында урынлашкан. Самосвалдар эргә-тирәнән генә түгел, ә башкаланың икенче районнарыннан да өзлек-хөт карды бында ташыйлар. Мы находимся на снегоплавильном пункте, который единственный в городе Уфе. Проектная мощность его 1500 сутки кубических метров. В принципе, он с этим справляется. Мы плавим снег со всего города. Сюда привозят организации «Газпром Трансгаз», «Башкирэнерго», «Башэнерготранс» и все службы по благоустройству города. Пункттың максаты кала территориясынан йыелган карды экологик утилизациялау. Машиналар карды коллектор алдындагы тимер решеткәгә аударалар. Азак кар өеме авыр техника менән бастырыла һәм 20-25 градус йыллыктагы һыу уны иретә. Торып калган субсар полигонга озатыла. Ә ирегән кар һуы канализация аша каланың һыу тазарту корылмаларына җибәрелә. Унда тазартыла һәм зарарсызландырыла. Хуҗалыктагы эштең өс режимда алып барылуы каралган. Беренче режимда 25% техника, икенчесендә 50%, өченчесендә 75% техника кулланыла. Көчле кар явымы осрагында һуңгы өченче режимга ярашлы тәүдә юлдар кардан тазартыла. Адак хәперүсе һәм ком югүсе КАМАЗдар колоннаһы сыгарыла. Тайгаклыкка каршы материал рәвешендә бозды, шунда ук таймаслык иткән асфальтлы бетонлы таш, плитка һәм башка төрле юл каплауларына зыян килтермәгән минераль маддәләрдән торган бионорд кулланыла. Ком һәм тозга караганда күпкә яхшырак. Заманча реагенттар кеше өчен хәвефле түгел. Шулай ук компонентларның тулыһынча һауда иреүе уңайлы. Коммуналь хезмәткәрләренең эше тәүлек әйләнәһенә башкарыла. Уртаса урамнарда көндез һәм төндә 28 берәмек техника, 50-нән артык эшчеләр сыга. При комплексной уборке дворов в основном проблема составляет и неудобство наших уборочной техники нашей. Это брошенные машины. То есть брошенные машины именно в осенний период до весеннего периода. Также недобросовестные водители, оставляющие автомобили и мешающие нам, то есть убирать улицы. Приходится вызывать эвакуатор, то есть отрабатывать ими. Юл хәрәкәтенең хәвефһезлеген, гаилә ялларының яңа төрҙәрен һәм сәламәт тормошто, юл кагыйдәләрен үтәүҙе популярлаштырыуга, йәмәғәтселекте йәлеп итеү максатында Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығы республиканың дәүләт автоинспекцияһы менән берҙәмлектә республика кимәлендәге «Ҡайышыңды эләктерҙә» йыл май ғаилә челленджын ойоштора. Был сара юлдарҙағы балалар травматизмын кәметеүгә һәм булдырмауға йүнәлтелә. Эштәр гаилә командалары менән тапшырыла. Челленджда катнашу өсөн 28 февральгә тиклем социаль селтәрҙәрдә хәвефһеҙлек ҡайыштарын һәм балалар өсөн махсус ултыртыу ҡоролмаларын ҡулланыуҙы пропагандалаусы 2 минуттан артык түгел видеояҙмалар баҫтырырға кәрәк. Челлендждың төп һүҙе «Бала төп пассажир». Видеояҙманы «Минең бала һаҡ аҫтында», ә һеҙҙеке һүҙҙәре менән тамамларға кәңәш ителә. Заманса тормошта барыһы ла ашыға. Бындай осраҡта юл фажиғәһенә тарыҡмау ҡалыу ҡыйынлаша. Кеҫәгеҙҙе имен ҡалдырыр өсөн каска бар. АСАГы 24 вәкиле аңлатып үтер. Каска – это добровольный вид страхования. Это договор страхования, который уже возмещает ущерб от повреждения вашего автомобиля. Условия страхования каска не регламентируются законом и отличаются у разных страховых компаний. Отличаться могут как тарифы страхования, так и риски, по которым страхуется автомобиль. К страховым случаям каска, как правило, относится угон транспортного средства с помощью грабежа, кражи, разбоя, мошенничества или ущерб в результате пожара. Юлдардағы күп ваҡиғалар видео теркәү ҡоролмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында иң ғәҙәти түгел осраҡтар тупланды. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапҡыр күреү етә.
Конкурентка мах бирмеу хакынан турган юл. Ярайда пассажирлары зыян күрмей кала. 23 гыйнварда Өфөлә сәй фабрикаһы тукталышында 235 һәм 6 шәхси маршруттарның водительләре пассажирлар алдында хугыша башлайлар. Буга тиклем улар бер-берен бәрдерә язып удышы оештыралар. Адак юлга һыймаенса трамвай рейсларына сыгалар. Башкортстан Республикаһының Эчке эшләр министрлыгының пресса хезмәтендә әйтүләренчә, 2 водительгә лә законга ярашлы карарлар сыгарыласак. Ради Хабиров республика башлыгы вазифаһын вакытлыса башкарганында әйтүенчә, бездә Техаста кебек. Ә был видео 5000дән артык тапкыр каралып өлгергән. Бында республиканың Авыргазы районында яшәүченең үзе корган мини БТРын күрәбез. Авылдаш балалар бындай транспортты бик шәп дип тапкандар. Служба аварийных комиссаров «Дорожный патруль». Попали в ДТП? Вызывайте наших комиссаров. Оформление ДТП без ГИБДД. Помощь в получении страховых выплат. Независимая оценка ущерба и юридическое сопровождение. Мы поможем сэкономить ваше время, деньги и нервы. Звоните круглосуточно. 287 87 55. Первая автошкола. Обучение на категории А, Б и БЕ. Надежно, с гарантией вашей безопасности. Звоните 293 4606, код города 347. Всегда выглядеть прекрасно нашим ведущим помогает Центр красоты «Лук». Центр красоты «Лук» – ключ к вашему неповторимому образу. Город Уфа, улица Закиева-Лиди, 73. Надоели пустые флаконы из-под бытовой химии? Наполни их. Качественно, недорого и экологично. Чистая польза. Ищи на ТЦ Мега возле супермаркета «Ашан». Готовимся к зиме с 19 октября. В РК-сервис стартует межсезонная акция. Шиномонтаж 800 рублей до 16 радиуса включительно. Развал схождения от 800 рублей. Техническое обслуживание автомобиля с использованием нашего расходного материала. Замена масла бесплатно. Наши квалифицированные специалисты ожидают вас по адресу улица Ульяновых, 65, корпус 16. С понедельника по пятницу с 9 до 19 часов. Звоните 286 0300 8 906 107 4449. Видеоязмаларыгызды бәйләнештә селтәрендәге безнең төркемгә 8927-163-94 WhatsApp хандарына ебәрегез. Һез юл патруле Өфө программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булсын. Һау булыгыз.